Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf-ur narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Nawmaf yawqghaq navluf-ur yawmuiq jawrshar dov lafkhoer tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq Sanqpaq Miqyaer bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, noeqtmq khar za ma laer nyiq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf par dzawgeuf kar-eu arlawr. Jarlif ardeuv nga taq laer ngeur nar, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawzaq 4-anr nae maeqhu paw keuv-aer ngaejawr-aq, yawzaq 10-anr keuv gui-aer ngaejawr-aq, Beqtuvluv-anr nyaef-awr nae tawq-anr dawv-euq garkawv yamawr-eu mae arlawr. Gui nar aryamq myanr-ir mirnae tiqpov taef-aer ja ghae ma arlawr. Aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf ghae-awq. Beqtuvluv-anr nyaef-awr nae tawq-anr dawv-euq mae arlawr. Tawq-anr dawv-euq khawf, yoyo ma nar yoyo laer aer nga arlawr. Taq-iq nar beu taqmadav aer nga nae, yaeqbawq saerlu ghae tawq-anr dawv-euq maqngeur-a. Aqyawfmaf luvshuir nyiq law smq law lof-eu jawrduq-anr dawv-anr taq-euq mae arlawr. Aqkuir khawf smr cav dawv-anr taq nae dawv taq-euq mae arlawr. Yawzaq ngaq-anr aqduimaf hawngae, Beqtuvluv tawq-anr yajawrluf ngae, Yeqsur Kali-anr jan-eu zaqlanr deuq Beqtuvluv-euq gharduq laejae-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqduimaf tiqpov nav noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeq-eu jeq khawf, tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw ngaejawr-aq, buq-ir-eu garma Miqyaer shardanr mae laer mawrlar nya arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Heqlor nga taq laer ngeur nar-aq, Beqtuvluv-anr bae tawq-anr dawv taq-euq mae. Khoerba tawq-anr taef-aer nyiq law lof-eu mae arlawr. Noeq maqdov-a arlawr. Dov-ir gharduq maqawf-a tsawrhaqzaq ghae ngae arlawr. Aqduimaf jir tiqpov tiqnav aqduimaf yashaq-eu jeq, zanar-eu jeq arlawr, yanoeq shaq-eu jeq ghawqmya jeq jav-eu mae arlawr. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar, dov-ir-eu garma, buq-ir-eu garma, ledov-eu garma maqdan-a arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer janrnya mae nyir deuq. Aqmeq. Beqtuvluv heulof-aer tawq nyiq law lafkhoer urluf ngae, Beqtuvluv yufkhav-euq kaq-anr mqtav khaer tiq ghaq dovle-awr nae, Beqtuvluv-euq byaqghanr bae aqlaf nae taevle-euq mae arlawr. Beqtuvluv-or, tur-awq laer aernaeq mae. Heulof-aer mqtav khaer aer ngae, Beqtuvluv tiqpov taef-aer tur-awr nae, mqtav khaer yawf-anr jovpar aernaeq nga. Jovpaf paf-awq laer aernaeq mae. Saeqnawv nawv-awq laer, maeqtsoeq dmr nae ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq mae arlawr. Mqtav khaer khar aer lof-aer Beqtuvluv janr-euq mae arlawr. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq, Beqtuvluv mqtav khaer-euq maeqnan caw tae, caw tae, caw tae-awr, ardanq bae-eu law lof-eu khawf irdzeur, nyiq law tiq law lof-eu khawf irdzeur-awr nae, meuq-anr oe ur-eu lanrkhaeq, ghovkhaeq khaeqma-anr par irkeuv-euq mae arlawr. Meuq-anr ur-ir-eu lanrkhaeq-anr khawf luvshuir deuq lof-eu mae arlawr. Aqduimaf yawqgar nav haw arlawr, mirkhanq haw navluf, yawqgar navluf, aqduimaf lafbuiq deuvma-aq, yawqgar navluf dzawgeuf haw ngae, ur-ir gar lof mae arlawr. Aqduimaf tavceq ler meuq-eu khawf lof mae, meuq pyaq-eu khawf lof mae, jeqdmr khawf lof mae arlawr. Aqduimaf yawqgar navluf haw ngae, meuq-anr ur-ir gar luvshuir deuq lof mae arlawr. Larghov piqtaeq-awr nae luvshuir deuq lofluf-eu aryaq-anr, Beqtuvluv mqtav khaer-euq maeqnan caw tae ngaejawr-aq, lanrkhaeq-anr irkeuv naeq-aer, lanrkhaeq ghovkhaeq khaeqma khoer aqyawf yawf panlar-awr nae, Beqtuvluv hawr-eu mqtav khaer irdov ghae mae arlawr. Mqtav khaer hawr-eu Beqtuvluv irdov dzeur ngaejawr-aq, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr ghawq-awr nae ghofdav ler shawq mae arlawr. Beqtuvluv-anr taef-aer mirtsaq khoertav bijawr yaf-awr, mqtav ghaqkhaer Aqda Miqyaer jawr-awr ghofdav ler shawq mae arlawr. Beqtuvluv mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr kurlar ngae, tawq-anr ur-eu kurdov lar ngae, saeqnawv nawv-awq, jovpaf paf-awq, maeqtsoeq dmr-anr ngaq maeqnan caw tae le-awq laer aer ngae, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr sheuq-eu nae luvshuir deuq lof-eu tiq law irdzeur nyiq law irdzeur khawf, Beqtuvluv aqdir aqmar nya laer maqnoeq-a arlawr. Yufmav mav-eu nya laer noeq mae arlawr. Aqkaq Jarlif-aq yufmav mav-eu laer boftaq nga arlawr. Aerkhawf ma-eu Jarlif-anr nar aqjox boftaq ngeur nar, Miqyaer tiqjeqpaq panmaeq-eu nya laer aqyawf noeq-eu mae laer boftaq mae arlawq. ဗျာဒိတ်ယူပါရုံကို မည်သည်ဟုထင်လေ၏ laer boftaq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tiqjeq jeq panmaeq-eu nya laer noeq mae laer boftaq mae arlawq. Beqtuvluv heulof-aer noeq noeq-aer mqtav ghaqkhaer maeqnan caw tae-ir-awr, meuq-anr ur-ir-eu ghovkhaeq irdzeur nae hawr-eu aqyawf noeqlar-euq mae arlawq. Mqtav ghaqkhaer ghofdavler dzeur nae hawr aqyawf noeqlar-euq mae arlawq. Aqyawf noeqlar ngae-aq, tawq-anr nae khawf dovle dzeur, meuq lanrkhaeq-anr nae khawf oedov dzeur-eu mirnae, Beqtuvluv yawkawr ma-aer caev ghae-awr nae meuq-anr le ur ghae mae arlawq. Beqtuvluv yawkawr ma-aer caev ghae-aer nae meuq-anr le ur ghae-aer nae aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar shar jawr-eu khoerdeuq jawrgar le-awr nae, larghov-anr khofle-euq mae arlawq. Larghov pannaeq ler-awq, larghov pannaeq ler-awq laer khofler-euq mae arlawq. Khoerngae tsawrhaq tiqdeuq nar, Beqtuvluv khov-eu gaq-anr nae Beqtuvluv ghoflar nya laer, larghov-anr khovluf nya laer tiqghaq nav aernaeq ngae, tiqdeuq-aq nar guiqlanq shar shar jawr-eu khawf, Beqtuvluv-aq maqghof dovle nya laer, Sanqpaq Heqlov nae nyaef-awr khoerbar tawq lafkhoer dawv taq-euq beu laer, khoerlof-aer aer-eu mae arlawq. Armyav pov-awq Beqtuvluv khov-eu mae. Khoerghaq jir Beqtuvluv mya ler laer aer-eu mae arlawq. Khoerlof-aer aer-eu nae hawr-eu aqya ya laer aqyawfmaf larghov pan haw-aer ngae-aq, Beqtuvluv nga laer yasiq-euq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Jarlif heu canr dzawgeuf ngae, tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov nya-aer pyeuf-ir-euq jeq-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer janrnya-eu mirnae, aqduimaf noeqtmq khar za ma siq. Aqduimaf noeqtmq khar za le siq. Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma laer tiqghaq lof-aer dzawgeuf ghae-euq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.